Morning, good morning, Amalawi anzanga. Good morning, people. Nangoona pa news apapa momwe uno. In fact, uno kana anandipanga highlight so nkhani imeneyi kuti Makhadzi wachita ngozi pamene amachoka ku Limpopo kupita ku Johannesburg kukaimba, and tunena pano ali kuchipatala, akumuyang'anira ndithu. Tikupemphera kuti Mulungu amuyang'anire, amsogolere. Fa ndawerenga nkhani, sanakambe kuti ali mu condition ya mtundu wanji, komano let's hope kuti akhale bwino. Let's pray for her and also let's pray for the family as well kuti Mulungu akhale naye. Sizinachitike bwino yayi, and I know kuti ma musician amakhala ndi ma performances ambirimbiri, mwina pasiku paja amayimba malo angapo, nde amakhala kuthamangira kuthamangira ku. I know zitika zimenezozo. Ineyo even panopa I always appreciate Mulungu fa even usiku wonse ndagwira ntchito, guys. Usiku wonse ndagwira ntchito kwambiri, 7 o'clock, namba chama 7 usiku pa 31 mpaka na chama 6 ndafika kunyumba chama 6, and mama wawo ndayenda kuchoka Cape Town kupita ku Park, kudusa tunnel 1 hour, kupita ndikubwera 2 hours. Ndapita koso kachiwiri, ndaenda malanda awiri fana. Ndakatenga munthu woyamba, ndakansiya nzake wa munthu wonimbira foni, so anthu adaka ndi ma tourist ndaka ku Sweden. Ndapita kumene kuja and ndimathamanga fachona kuti ni nthawi malo kuja kufuna kusekedwe yani. I was rushing, ndimathamanga mune out 140 and ona. Komano I'm appreciating Mulungu kuti ndapita kumene kuja, ndayenda mwa chisomo chake popanda chilichonse. Sikuti fa tikuyendera galimoto yoti Mercedes Benz ndeso ngachite ngozi. Ndaona ngozi ulendo umenewo, and akuluakulu, anthu ambiri achita ngozi usiku, and pano panona panonso ndikudusa ngozi ina pompano pompano, ndikudusa ngozi ina, ngozi ina ndikudusa pano panona pano ndi N1, kuti ndikudusa ngozi nake amene bridge anyenyekeratu, chibale chachachoka galimoto inake achita ngozi. Muona pompano pompano anthu ambiri achita ngozi, ndi amene Mulungu atiteteza pa zonse zochitikazo. Ambuye amwene, tinthokoze Mulungu. Galimoto anyenyekeratu amwene, Mercedes Benz amwene. Wow, ah, nakati kamera yanga ili open, ndakaona galimoto anyenyekeratu kutona kuti anthu amene wali bwanji. Yes, yeah, ndengo zambiri zachitika zulo usiku ambiri chifukwa choti ndi drink and drive, komanso Makhadzi is not maybe drink and drive, koma chifukwa choti cha pressure kuti tendi tamangeni, and munsewu Makhadzi zochitika zambiri. So tipemphera kuti Mulungu amuyang'anire ndithu. Mukhale ndi tsiku lopambana. Happy New Year kwa aliyense amene Mulungu amusunga ndi moyo.